Ev diyardeya diziya transên kehrebê, kabloyên kehrebê li herêmê pir zêde bûye. Her car tu diçe gundekî dibêje trans tune ye, kehrebe tune ye. Kanîn hatine dizîn. Li gundewarê Dirbêsiyê jî transê gundekî yê kehrebeyê hatiye dizîn û bê trans mane. Xelkê gundê Tilteyrê ji Rêveberiya Kehrebê ya Dirbêsiyê dixwazin ku transekî ji wan re bînin. Piştî demekê ku ev hatiye dizîn, ji xwe heta niha jî nehatine girtin. Di heman demê de ji hêzên ewlekariyê jî dixwazin ku dizên transê bigirin û bibin ber destê edaletê. Mixabin diyardeya Diziya teransan li herêmê zêde bûye bi rastî di demên dawî de. Îro em mêvanê gundê Til Teyrê ne yek ji gundê Dirbêsiyê ye. Teransên wan yê herî jor li ber çavê wan hatiye dizîn. Dema ku ew li ber kareba xwe bûn ji nişka ve karebe li ser wan tê qutkirin lê ew dibêjin dibe ku karebe qut bûye. Ew nizanin ku bi rafaya mezin dizan hatiye terensê wan diziye. Girî û gazinên wan hene. Yatîk el afiyê. Allah yafîk. Yani bi seraha serîqe bi رافعه قولا واحد ما وكنا شفنا الدواليب كمان. الدواليب موجود ولا في اثر ولا تكسير ولا شيء جت رافعه انه بقيمه للساعه 2 بالليل الكهرباء جايه آه. ونحن فايقين فايقين. بعد انقطع. بعد الثنتين نمنا ما نعرف انه هو بعد الثنتين انسرق بالليل بالنهار إن اجت بس العمليه شيلت رافعه. ايه شفنا الدولاب كمان ها. وها انت شفتن بعينكن دواليب ونحن مهم. نطلب منكم كقناه يعني تنظروا في وضع الناس هل ترانزات يعني اليوم هذا مو انه والله اليوم ترانز من هون وترانز من هون هاي مشكله كبيره صارت في المنطقه مهم. ونحن نطالب الاذاعه الجهات المعنية. تبعك والمعنيه انه ينظروا بوضع المواطنين هلا اليوم نحن بدنا ناخذ ترانز يكلفنا 3000 دولار ليش؟ Yani ev xelkê gundê Til Teyrê ye banga xwe ji bo rêveberiya kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê dike. Dibe me ji van dizan xelas bikin. Van dizan ev gundên Dirbêsiyê talan kirine. Daxwaza wan ew e ku zûtirîn dem de teresê wan ji aliyê rêveberiya karebê were careke din bê dayîn. Her wiha rê li ber van dizan bê girtin. ما كنتوا تعرفوا انه قطعوا الكهرباء وعم يشيلوا ترانس؟ لا لا هي بالعاده تجي لها شيء ساعتين بالليل. وللسنتين قاعدين انا وابن عمي وكلياتنا فايقين.